Shalom semua, selamat pagi menyadi dalam Tuhan Jesus Kristus. Selamat betemu baru ba gempuru online kitai baka ke sekali tu. Nyadi diatu kitai ka muji Tuhan, kitai ka nyembah Tuhan sebedau kitai ninga ke jaku Tuhan pagi tu. Nyadi kitai empai ulih pulai ngagai gempuru kitai, empai ulih besembiang taja pun bisi sekeda gerija dibuka. Tang kitai agi nyaga SOP, nyaga kita enggau nyaga semua orang. Nya alai menyadi arap kitai muji Tuhan, nyembah Tuhan pagi tu, buka ati kitai, buka semengat kitai enda ngira dini aja endur kitai, ba rumah kitai, hadirat Tuhan mega ulih datai ba rumah kitai enti kitai muji Tuhan laban jaku Tuhan nyebut, Sembahlah Dia dalam roh dan kebenaran. Sembah meh Iya dalam roh enggau pemendar. Iya nya dalam roh, reti nya dini-dini aja, bila-bila masa aja, enggau pemendar, enggau ati ti beamat-amat, iya nya ngiga pemendar. Nya alai menyadi dalam Tuhan, enda ngira dini aja nuan nuan, sembah meh Iya dalam roh enggau pemendar. Nya alai menyadi aram kitai muji Tuhan ti sebedau nya kitai besampi nyerahka gempuru kitai puji sembah kitai ngagai Tuhan pagi tu. Besampi kitai. Allah Taala ti Apai kami, Tuhan terima kasih ke pagi tu kami ulih datai ngagai Nuan, kami ulih nyembah Nuan. Terima kasih Tuhan ke seput pengidup ti diberi Nuan ke kami sehari tu. Nya alai Tuhan diatu kami ka muji Nuan, kami ka nyembah Nuan. Awak ke penatai Nuan, hadirat Nuan Tuhan nyereta kami. Isi ruang bilik kami, isi endur kami Tuhan enggau berkat Nuan, enggau mulia Nuan Tuhan, enggau penatai Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan kami beterima kasih kami nyerahka ati kami, gaga ati kami betul, gaga ati kami lurus di mua Nuan Tuhan Jesus. Lalu berekat ke semua gempuru kami pagi tu, semua kami ke datai, semua kami ke enggau gempuru online tu Tuhan, berekat ke semua kami Tuhan. Nya alai, kami nyerah ke semua tu ngagai jari Nuan Tuhan Jesus, puji enggau sembah kami, di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amin. Amin. Sehari tu hari kitai berasai gaga. Hari ini ku rasa bahagia laban kitai menyadi ulih betemu enggau Tuhan dalam gempuru online kitai baka ke pagi tu. Amen. Taja pan kitai enda segulai tang pagi tu kitai madah kitai gaga. Hari ini ku rasa bahagia Berkumpul bersama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita Tanpa memandang di antara kita. Bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tak ada yang dapat memisahkan kita. Oh. Kau sahabatku, kau saudaraku, tak ada yang dapat memisahkan kita. Haleluya, nadai utai ulih nyerara kitai ari pengasih Tuhan. Haleluya, terima kasih Jesus. Haleluya. Pada sekali baru ngagai Tuhan. Sama saudara seiman. Tuhan Yesus telah satukan kita tanpa memandang di antara kita. Bergandingan tangan dalam kasih, dalam satu hati, berjalan dalam terang kasih Tuhan. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Oh, kau sahabatku, kau saudaraku, tiada yang dapat memisahkan kita. Tiada yang dapat memisahkan kita. Haleluya, terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Aram kita nyambut raja kita. Sehari tu kita gaga begulai. Diatu kita muji Hosana, nyambut Jesus. Amen. Tepiat jari kita menyadi. Haleluya. Aram kita nyambut Jesus Raja. Aram kita muji nama Iya. Ia ti pemadu mulia, Ia ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Jesus mulia apa nama Tuhan. Haleluya. Kami nyambut Tuhan Jesus Raja kami. Kami beri Tuhan puji, terima kasih ngagai Tuhan Jesus. Aram kita nyambut Tuhan Raja. Sapa Tuhan Raja kita? Kita puji. Aram kita muji nama Iya. Ia ti pemadu mulia, Ia ti pemadu kuasa. Jesus, Jesus, Jesus nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia nama Iya. Puji Hosana, puji Hosana, puji Hosana, mulia namanya, mulia namanya, mulia namanya. Haleluya, mulia nama Jesus. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Apai kami kan nyembah nuan lebih dalam lagi. Pagi tu Tuhan kami datai ngagai Nuan. Kami ka ngemesai, kami ka ninggi ke Nuan ari semua utai. Haleluya. Kami ka muji penaluk Nuan. Kami ka muji pengasih Nuan sepanjai hidup kami. Terima kasih Tuhan Jesus. Cukup besai penaluk Nuan Nyata ba sepemanjai hidupku Darah Nuan ngemendarka pengidup aku. Nadai jaku ti ulih nyema ke pemanah Nuan Tuhan. Semua puji enggau mulia mina ngagai Nuan. Ku ninggika Nuan Tuhan ngelui semua yang lebih dalam aku nyembah dalam roh enggau pemendar belama iya. Oh belama iya kami tinggi ke Nuan. Sungguh besar setiamu nyata di sepanjang hidupku. Darahmu telah layakkan kehidupanku. Tuhan, tiada kata yang bisa, tiada kata yang bisa lukiskan indahnya Kau Tuhan. Bagimu segala pujian dan kemuliaan. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran selamanya. Belamanya Jesus. Ora lama shate ikaralabakoso Jesus. Oh, kami tinggi, kami kan nyembah Nuan. Uralabashate Jesus, Jesus. Mina Nuan ditinggikan belama ya Tuhan. Ku tinggikan Engkau Tuhan melebihi segalanya, lebih dalam ku menyembah dalam roh dan kebenaran. Ku ninggikan Nuan Tuhan, ku ninggikan Nuan Tuhan ngelui semua yang lebih dalam aku nyembah dalam roh kau pemendam belamanya. Enggau pemendar belama iya. Rabashande Uku darah Tuhan Ke nyembah nuan belama iya. Oh sembah meh nuan. Kami nyembah nuan Tuhan. Tu kami Tuhan ba rumah kami ba dini-dini aja endur kami kami nyembah Laban kami ulih nyembah nuan dalam roh enggau pemendar kami. Terima kasih Jesus. Terima kasih Jesus. Oh haleluya. Tinggi meh nama nuan Tuhan. Tinggi meh nama nuan. Pengasih Nuan chukup besai dalam pengidup kami Tuhan. Nya alai kami ka muji pengerindu Nuan. Kami ka beterima kasih ke pengasih Nuan. Terima kasih Tuhan. Nuan meh pengeriku. Endur aku belindung Maya ku dinatai Aku enda takut Aku enda takut Tegal nuan nyereta ku Penyauh langit enggau tanah Baka nya pemesai pengerindu nuan Menuh ke ati kami ti rindu Ka nyembah nuan Jesus Penyauh langit enggau tanah Baka nya pemesai pengerindu nuan Nuan meh Tuhan pengering ku Enggau pengaga ku. Haleluya Jesus. Tuhan, Tuhan meh pengering kami, endur kami belindung Tuhan Jesus. Oh, terima kasih Tuhan. Nuan meh pengerindu Endur aku belindung Maya ku didatai Aku enda takut Aku enda takut Ga nuan nyereta aku Penyauh langit enggau tanah Baka nya pemesai pengerindu nuan Menuh ke ati kami ti rindu Ka nyembah nuan Jesus Penyauh langit enggau tanah Baka nya pemesai pengerindu nuan Nuan meh Tuhan pengering ku enggau pengaga ku. Nuan meh Tuhan pengering ku enggau pengaga ku. Haleluya nuan meh Tuhan, nuan meh Raja, nuan meh pengering, nuan meh terabai. Terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Apai kami nyembah Nuan, kami ngangkatka nama Nuan Tuhan Jesus. Nadai meh Tuhan bukai ti disembah kami Tuhan, semina Nuan siko aja. O Apai, asuh ati kami selalu merening ngagai Nuan Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan ke puji enggau sembah kami tu. Kami meri semua nya ngagai jari Nuan Tuhan. Kami besampi Apai, awak ke nya Tuhan ngerinduka ati Nuan Tuhan. Terima meh Tuhan persembahan hari ati kami. Tuhan terima nya Tuhan awak ke nyadi ke piring ti bebau rengut ke Nuan Tuhan Jesus. Nya alai kami nyerah ke tu Tuhan sembah kami ati kami ngagai jari Nuan. Lalu kami nyerah ke gempuru seterusnya ngagai jari Nuan kelebih agi ba pelayanan Firman Nuan Tuhan ajar kami Tuhan Jesus. Terima kasih Apai kami nyerah ke semua tu di dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Jadi diatu kitai deka meri pemeri kitai ngagai Tuhan. Nya alai beri meh ngagai Tuhan, terus setia meri ngagai Iya dalam persepuluhan kitai, dalam pemeri kitai. Munyi ke selalu dipadah aku ari Sarawak Pay, ari Touch and Go ke bisi ba skrin kitai sereta tauka bank in nengah nama tu bank bank gerija kitai ke bisi dipeda kitai ba ba skrin kitai ke diatu. Nyadi nya alai. Awak kitai terus deka meri laban Tuhan ngajar kitai awakka kitai tu tadi enda ngerumpak ari Tuhan. Nya alai menyadi aram kitai besampika pemeri kitai pagi tu. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus, tu pemeri kami Tuhan diberi kami ngagai Nuan, awakka nama Nuan dimuliaka, awakka perintah Nuan seruan dikemansangka Tuhan ba dunya tu nengah pemeri kami. Terima kasih Tuhan. Laban Nuan udah meri kereja ke kami. Laban Nuan udah meri duit ringgit ngagai kami, Tuhan. Belanja kami. Laban kami nemu semua utai, Tuhan, datai ari Nuan. Nadai utai di dunya tu bempu kami, tang Nuan ti bempu nya tang diberi Nuan ngagai kami. Nya alai, Tuhan, kami deka meri ngagai Nuan. Terima kasih, Tuhan, laban kami ulih besaum dalam nirika perintah Nuan, iya nya dalam pemeri tu, Tuhan. Terima metu, Tuhan, awakka nya nyadika piring kami. Ngagai Nuan, Tuhan. Terima semua nya berekat ke semua ti meri, berekat ke semua ti meri enggau ati ti gaga. Nya alai Tuhan terus ajarka kami, awakka kami terus ngasika Nuan, awakka kami terus terus rinduka Nuan, Tuhan. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus kami nyerahka pemeri kami tu, persepuluhan kami, pemberian kasih enggau semua ke kebukai. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Tauka ti kita nadai online. Tu online banking ke semua tu kita ulih nyimpan ba envelope au baka bala menyadi kitai ke bukai sida bisi nyimpan dalam envelope de nya uhh kita ulih nyua de nya lagi aku ulih bank in ngagai uhh ngagai gerija au. Jadi Tuhan merekat ke semua kita. Shalom. Shalom menyadi dalam nama Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi ngagai semua bala kitai. Selamat betemu baru ba gempuru online kitai baka ke sekali tu. Puji Tuhan, kitai udah datai ba bulan 8. Au. Jadi nya alai menyadi, ba minggu tu kitai deka ngambi pemakai kudus. Jadi nya alai ngambika kitai nyediaka ruti enggau anggur kitai menyadi. Au. Laban uh, kitai deka ngambi nya kena kitai ngingat ke pemati utai ti udah digaga Kristus ke kitai. Jadi aku percaya semua kitai gerai, kau semua kitai ninga ke jaku Tuhan, ninga ke renungan ke dianjung dalam seminggu tu. Jadi aku arap ke kita sama teperansang enggau jaku Tuhan nya. Lalu ba minggu nyin kemari, ngarap ke kita semua sama teperansang iya nya anang ninggal ke Tuhan Jesus. Awak ke kita terus nitih ke Tuhan. Enda ngira nama utai ti nyadi dalam pengidup kitai. Laban naka pengerugi orang ti ninggalka Tuhan ne menyadi. Tang pagi tu aku deka mai kitai meda siti utai ti uh, ku kitai nya utai ti up to date, utai ke selalu disebut orang. Atau ti kitai nerima ba WhatsApp, ba Facebook, uh, iya nya pasal 666. Tau 666, 3.6. Jadi selalu orang betalat, selalu orang tadi berdebat ke pasal 66 tu. Jadi nyalai ke pagi tu menyadi enggau kobah-kobah ti deka datai ba siri ke Iya ke deka dibai aku ngagai kitai ngambika kitai sama belajarka 666 anti-Kristus. Nama utai ti dikumbai anti-Kristus? Nya menyadi. Au nya alai ke pagi tu ngambika runding kitai dibuka, ngambika kitai enda senang nitih tauka ngambika kitai enda senang dikemula ke ajar-ajar ti enda entu sihat. Au laban mayuh ajar di luar din uh, ba ba internet ba macam-macam laban dunya kitai ke sehari tu jampat amat utai nya nama ku kitai tersebar utai nya ngerekai utai nya ngachir ngagai entara kitai kelebih agi ba orang ti arap. Lalu baka ni ku kitai nya alai pagi tu aku deka mai nembiak Tuhan ngambika kitai sama berati nama ti dikumbai antikristus. Tauka selalu disebut orang 666. Oh bisi orang nyebut chip, bisi orang nyebut vaksin 66, bisi orang nyebut tu 66, orang kena arap 66. Tang pagi tu aram kita meda nama ti dikumbai 666 tauka antikristus. Nya alai pagi tu tajuk aku nya antikristus. Kita meda ba topik antikristus tang sebedau nya aram kitai besampi. Allah Taala ti Apai kami Tuhan Jesus Kristus pagi tu kami datai ngagai Nuan, kami udah muji Nuan, kami udah nyembah Nuan. Tuhan kami besampi awak ke Nuan nelenga meri penemu, meri runding ngagai kami. Laban kami nemu Tuhan sepanjai kami hidup di dunya tu mayuh utai di dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, awak ke jaku Nuan tu meh ngajar kami. Awak ke jaku Nuan tu meh ngiring kami Tuhan. Terima kasih Apai kami nyerahka semua gempuru kami pagi tu pia mega aku nyerahka diri nyadi ke nembiak nuan lalaika aku ba regang nuan Tuhan lalu awakka pemendar nuan dipadahka awakka peneka nuan dipekunsika diberitaka ngagai bala nembiak nuan pagi tu. Buka ati enggau runding kami beri penemu Roh Kudus saup kami awak kami meretika jaku nuan dalam pengidup kami. Terima kasih Apai kami nyerahka semua tu di dalam nama Tuhan Jesus ti bekuasa kami besampi. Amin. Nya alai ti kita meda Antikristus. Nama ti dikumbai Antikristus, reti Antikristus. Sebedau kita nyebut utai bukai, kita patut nemu nama utai ti dikumbai Antikristus. Ha, dia tadi kita meda bisi ke enda Jesus nyebut pasal Antikristus. Baka ni ke perspektif Jesus ba senentang Antikristus? Bala menyadi dalam Tuhan Jesus, sepemanjai pelayanan Yesus di dunya tu, iya nadai madah enggau enggau terang tauka nadai madah uh, nama tu secara direct, secara langsung, tes, uh, secara tersurat pasal Antikristus. Nadai Nadai kala Jesus nyebut jaku antikristus. Au. Tang kitai nemu bisi uh, dalam kai reti, au, bisi maksud tersirat, reti ti nama ke ti bisi mai reti tentang antikristus. Bisi jaku tauka penyataan tauka utai ke disebut Jesus merujuk iya nya ti madahka pasal antikristus. Tang Jesus nadai kala ba Bup Kudus nyebut tentang antikristus. Ingat. Tang iya bisi nyebut orang ti antikristus nya. Au, kita meda, kita nyerungkai ba jaku Tuhan, nya alai ngambika kitai nembiak Tuhan tu ukai semina eh, macha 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 baka nya. Tang kita diberi Tuhan runding, diberi Tuhan penemu enggau mata ati kitai, enggau runding kitai, enggau akal kitai, kitai meratika jaku Tuhan. Nya alai Tuhan meri kitai untak ngambika kitai ulih berunding ke jaku Tuhan, belajar ke jaku Tuhan. Au laban jaku Tuhan tu ukai semina uh, cerita dongeng. Da jaku Tuhan tu ukai semina arap arap buta ko kitai. Nitih nitih aja ukai menyadi. Tang kitai berati nama utai ti anti Kristus ko Jesus. Oh. Taja pen Jesus nadai enggau terang madah tang maksud tersirat. Bisi jaku Jesus ti mai reti nyebut pasal antikristus tu kingat kitai. Kita meda dalam Matthew bab ke-24. Au Matthew bab ke-24 ayat 15 ngagai 28. Kitai ulih macha seluruh bab nya menyadi au ba rumah kitai, kitai pulai baru, kitai berati ke baru. Tang pagi tu kitai meda Matthew 24 ayat 15 ngagai 28. Aram kita sama macha. Nya alai, lebuh kita meda utai ti jai ti balat ngenakutka ti dikenang Nabi Daniel, bediri ba endur ti kudus, awakka orang ke macha. meretika utai tu. Awakka orang ke diau di Judea rari ngagai bukit. Awakka orang ke ba atas perabung enda nurun ngambi utai ari rumah iya. Lalu awakka orang ke di umai enda nikal lalu ngambi serayung iya. Naka meh penusah indu ke ngandung enggau sida indai ke nusuka anak lebuh maya nya. Besampi kita, ngambika kita ukai rari lebuh musin chelap tauka lebuh hari Sabat, laban lebuh maya nya ila penusah ti besai deka nyadi, baka ti nadai udah kala nyadi kenyau ari penumbuh dunya nyentuk ngagai sehari tu tauka jemah ila. Lalu enti penyampau hari nya enda dikurangka nadai mensia ulih diselamatka. Tang, ketegal bala nembiak ke udah dipilih Allah Taala, penyampau ari nya deka dikurangka. Udah nya, enti orang nyebut ngagai kita, Peda kita, nyin Kristus, tauka nyin iya, anang arapka nya. Laban Kristus ti pelesu enggau nabi ti pelesu endang deka pegari lalu ngereja kereja ajih enggau kereja ti nyelai kena sida nesatka nembiak ti udah dipilih Allah Taala enti ulih. Dinga kita, aku udah madahka utai tu sebedau iya nyadi. Nya alai, enti orang madah ngagai kita, Peda kita, nyin iya di mua puang din, anang kita kia. Tauka enti sida nyebut ngagai kita, Peda kita, iya bisi di bilik, anang kita arapka nya. Laban Anak Mensia deka datai baka kilat ti nyelar ari timur ngagai barat. Dia alai bangkai, dia meh endur alai burung ti bepakaika bangkai deka begelumu. Nyadi menyadi dalam Tuhan. Mazmur Matthew 24 tu tadi, iya nya enti kita meda tajuk iya ke ba Bup Kudus kitai, Utai ti pemadu jai. Utai ti pemadu jai ti deka nyadi ku Jesus. Nyadi ditu jaku Jesus ngagai bala murid iya, utai ti dipadahka Kristus utai ti deka nyadi. Nyadi kemaya? Nyadi ke jemah ila. Nyadi ke diatu, nyadi ke ila enggau kala nyadi suba. Nya alai menyadi ke pagi tu kitai beratika jaku Tuhan. Ari ari Matthew 24 ayat ke-15 ngagai ke-28 tauka seluruh bab nya, kitai deka meda sapa orang ti dikumbai antikristus. Enti kitai beratika pelasar ari perikop tauka jaku Tuhan, genteran jaku Tuhan ke dibacha kitai tu tadi, iya madahka pasal antikristus. Taja pia iya enda menjurus nyebut anti-Kristus. Tau laban maya nya Jesus ke nyebut tu. Enda tang maksud tesirat utai ti uh, nama nya ti reti dalam utai ti ku Jesus nya iya nya mandang ke pasal anti-Kristus. Jadi kita meda sapa anti-Kristus? Sapa anti-Kristus? Jadi bisi dua iti lebuh aku ke uh, ninga ari uh, bala bala pengkhotbah berati ke kamus, berati ke jaku nama tu berati ke bup-bup ke bukai serta bepelasar ke jaku Tuhan. Enti kita meda dalam ayat tu empu, jaku Tuhan genteran ke diambi kitai ba dalam ayat ke-23. Kita meda, udah nya enti orang nyebut ngagai kita, peda kita nyin Kristus. Tauka nyin iya. Anang arapka nya. Nyadi ditu kitai ulih meratika anti-Kristus iya nya orang ti ka sebaka enggau Jesus. Orang ti nyenchuri penuduk Jesus. Kesatu, anti-Kristus tau dikumbai kitai nya Kristus ti pelesu. Mesias ti pelesu, yang diurapi ti pelesu. Yang kesatu, sapa antikristus? Orang ti ngelaban Jesus. Nya, orang ti ngelaban Jesus. Orang ti enda arap ulih nyadi antikristus. Orang ti nyangkal Jesus ulih nyadi antikristus. Orang ti enggai nitihka ajar Jesus, orang nya antikristus. Orang ti arap tang enda nitihka utai ti diajar Jesus ulih nyadi antikristus. Tauka pengidup orang Kristian ti enda nunda ke teladan Jesus Kristus nya dikumbai antikristus mega. Nya alai orang Kristian pen nuan enggau aku pen ulih tegolong ba dalam antikristus. Orang ti ngelaban Tuhan. Nibuh sebut ke sida kena arap, tang kita nyebut kitai ti arap. Kitai ti ngumbai diri orang Kristian, kitai ti ngaku diri orang ke besembahyang tiap-tiap minggu. Tang menyadi anti Kristus. Kadang-kadang kitai mega ulih nyadi sebagi ari anti Kristus. Taja pan ba dalam bup uh, nama tu ba penyanggup baru ba bup pemandang bilangan manusia ko ya hitung tu nama tu orangnya inya 666. Ingat kita dalam pemandang 13. 6666 ianya bisi siku orang ti deka nyadi Mesiah ti palsu ianya antikristus, siku singular seorang. Siku orang deka nyadi antikristus. Tang ba antikristus bisi dua bagi. Kesatu, orang ke ngelaban Jesus, lalu kedua, orang ti nganti penuduk Jesus. Orang ti deka nganti penuduk Kristus. Inya bisi siku orang deka datai nyadi ka sebaka enggau Jesus. Ka ngambi penuduk Jesus nya ari dunya tu. Ka ngambi penuduk Jesus nya lalu orang mayuh arap ke iya. Arap ke iya nyadi Mesias, nyadi Antikristus. Utai nya ti kitai meda ulih ditiap kitai. Orang ke ka siku ka nyadi iya madah ngelaim diri aku meh Kristus, aku meh Mesias bisi tang ulih ditiap kitai empai mayuh. Tang iya kesatu tadi orang ke ngelaban Jesus, orang ke enda arap, orang ke di dalam gerija empu, orang ke di antara orang ti semayang empu bisi nyadi antikristus. Lalu kedua, bisi siku lebuh maya enggau timpuh nya datai deka bisi siku orang ke nyadi antikristus. Nya alai menyadi, sapa antikristus ku kita? Vaksin 66, microchip, nama menyadi? Au, kita berunding dulu sebedau kita nyingkang ke jauh agi ba siri-siri ba masa-masa ti ke deka datai. Tang pagi tu, ingat antikristus nya Mesias ti pelesu. Ti deka nama kita celup klon baka ka nyadi baka Jesus mi Kristus nya meh antikristus. Enti kita meda ari jaku antikristus, anti tu reti nya ngelaban, nulak, ngenggai. Ngenggai ke Kristus, nulak Jesus. Nya orang ti antikristus. Ukai orang ti munuh, ukai orang ti ukai menyadi kitai pengarap bukai, ukai. Tang antikristus mega orang ti ngumbai diri orang Kristian tang iya antikristus. Nya alai enggau dua iti terminologi tauka istilah tauka leka jaku antikristus tu tadi ti menuju ngagai dua iti tu. Lalu sapa ke dikumbai antikristus menyadi? Au nyin tadi reti jaku antikristus bisi dua reti. Tang ke diatu kita meda sapa ti dikumbai antikristus. Kesatu, enti kita meda ari Matthew 24 tu tadi, kita meda ba ayat ke-23 ke dibacha kita tadi. Peda kita nyin Kristus tauka nyin iya anang arap ke nya. Nyadi orang ti dikumbai antikristus orang ti ngena nama Jesus. Kita meda dalam Matthew 24 ayat ke-5. Aram kita sama meda. Laban mayuh orang deka datai dalam nama aku, ku sida, Aku tu Kristus. Nah, aku tu Kristus. Lalu sida deka nesatka mayuh orang. Laban mayuh orang deka datai ngena nama aku. Nyadi kesatu sapa dikumbai orang antikristus, orang ti ngena nama Jesus. Kemplita ke nama Jesus. Aku ngereja tu dalam nama Jesus. Aku ngereja nya ketegal Tuhan madahka aku. Tu kita nyebut, oh, lebuh nya aku besampi ke nuan anu. Tuhan nyebut tu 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 tu. Tang Tuhan nadai nyebut nya ke nuan, tang nuan ngena nama Tuhan. Nuan ngena nama Jesus awakka nuan ulih tejulukka utai dikingin ati nuan. Kepentingan nuan. Enti kitai beratika sapa orang ti selalu ngena nama Jesus kena ke kepentingan empu, sapa orang ti cenderung, sapa ti berpotensi iya nya orang ngajar jaku Tuhan, pastor, ke ngerejaka pengawa ajih, bala nabi-nabi ke dikumbai kita ulih ngereja orang ti ulih singkung ulih bejalai, orang ti buta ulih meda. Nyadi kitai ukai anti mujizat. Kitai ukai nge, nama tu ngenggaika pengawa je ukai. Tang reti ku aku. Mayuh orang ngereja pengawa ajih taja pen ngena nama Jesus tang kebendar iya ukai ari Jesus. Tang semina ngena nama Jesus kena ke kepentingan iya empu awakka gerija makin besai. Awakka pelayanan makin besai. Awakka kerajaan iya makin besai ngena nama Jesus. Ngereja ke tu ngena nama Jesus. Amat utai nya amat nyadi. Tang menyadi ingat jaku Tuhan nama tadi. Mayuh orang deka ngumbai aku tu Kristus. Orang deka datai dalam nama aku laban mayuh orang deka datai dalam nama aku ku Jesus. Tu peratika kita. Nya alai lebuh kitai ninga ajar ari nembi ari hamba Tuhan ari orang ke uh, melakukan KKR enggau semuanya tadi itu nya nadai salah. Tang kitai ane mengagung-agungkan orang nya tang agungkan orang ke ngereja pengawa ajih. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Kitai patut bisi penemu tu ngambika kitai ulih nyaga diri kitai ari ti tesat, ari ti nitihka orang ti tesat. Laban mayuh orang deka ngena nama Jesus munyi iya secara rohani, oh munyi iya best. Tang iya limpang ari Tuhan. Bisi menyadi. Ngena nama Jesus sesuka ati. Nya alai kitai enda tau enda nyadi nembiak Tuhan ti bepenemu. Laban Tuhan Jesus udah madah ngagai tiap-tiap iku kitai. Iya nya mayuh orang deka ngena nama Jesus. Nya alai enti lebuh kitai bisi penemu, lebuh kitai beratika jaku Tuhan, lebuh kitai selalu belajarka jaku Tuhan, ningaka khotbah, meratika Bup Kudus kitai, enti kitai orang ti baka nya, kitai enda mudah kena panjuk orang. Laban ti baka kitai, baka kitai diatu besembiang okey ba Sibu chunto ba gereja Sibu. Udah nya kitai kereja pindah ngagai Bintulu kini, pindah ngagai Semenanjung. Dia tadi enti kitai nadai penemu, dia enti kitai nadai penemu pasal jaku Tuhan, kitai nadai diajar enggau betul, kitai enda belajar enggau amat-amat ke jaku Tuhan, kitai enda bepegai tegut enggau jaku Tuhan, kitai deka limpang lebuh kitai ninga. Oh kitai madah oh pastor nya manah. Oh pastor nya bekhotbah enggau steady. Oh iya ngerejaka pengawa ajih. Laban kitai nadai penemu. Nya alai jaku Tuhan nyebut, rusak meh orang ti kurang penemu. Orang ti nadai penemu, penemu ke jaku Tuhan. Nya alai menyadi penemu ukai enda beguna, beguna laban Tuhan meri kitai runding ngambika kitai ulih berunding ke jaku Tuhan, belemati, merati ke jaku Tuhan nya dalam pengidup kitai besehari-sehari. Laban mayuh orang deka datai ngena nama Jesus. Bala pengkhotbah ngena nama Jesus mayuh. Tang aku enda nyebut, aku ukai nyebut, aku ukai madah ke semua ke ngereja pengawa ajih nya tesat, ukai, enda. Tang utai ke diasuh ngambi ke semua kitai sama berati ke jaku tu. Ngambi ke aku enggau nuan baka kami sebagai uh, nembiak uh, hamba Tuhan. Kami perlu berhati-hati selalu meda. Laban enti kami mai kita tesat, kami lebih dipertanggungjawabkan. Kami ti mai jaku nuan lebih diperta lebih agi angat api kami lebih agi laban kami ngiring orang ngagai jalai ti salah. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Ingat, berat kitai enda tau enda bejaga. Laban antikristus bisi ba dini-dini. Oh, taja pa iya nama dia, oh aku Kristus. Enda. Kadang-kadang nabi palsu, pastor-pastor, pendeta ulih nyadi antikristus. Bisi bejualka nama Jesus. Alai menyadi, ukai semua utai dipeda kitai ngena nama Jesus nya datai ari Jesus laban Tuhan empu udah madah tumu ngagai kitai. Sebedau utai nya nyadi, Iya endang udah madah ngagai kitai. Ya, amin. Amin. Amin menyadi. Laban nya jaku Tuhan. Nya alai kitai enda tau enda beratika nya. Lalu kedua, sapa ti dikumbai antikristus? Kita meda ayat Matthew 24 ayat ke-24. Tadi kita udah meda 23. Diatu 24 laban Kristus ti pelesu enggau nabi ti pelesu endang deka pegari lalu ngereja pengawa ajih enggau kereja ti nyelai kena sida nesatka nembiak ti udah dipilih Tuhan udah nya enti ulih. Nah, orang ke ngerejaka pengawa ajih mega ulih nyadi anti-Kristus. Nah, munyi ku aku ngagai kita, madah ngagai kita tadi. Ukai semua ke ngerejaka pengawa ajih nya datai ari Jesus. Laban Jesus empu udah nyebut, mayuh orang deka ngena nama iya, deka bejualka nama iya, lalu kedua mayuh orang deka ngereja pengawa ajih. Pengawa ti nyelai. Laban lebuh orang ngereja pengawa ti nyelai, dia kitai secara mensia kita meda, ui hebat, ui manah amat. Apu, luar biasa. Orang ke ngereja pengawa ajih. Oh bisi bisi nya pastor nya, bisi nabi nya datai, bisi rasul nya datai. Oh aram kitai sama-sama kin ngiga pengerai, ngambika kitai digeraika, ngambika kitai disumanka. Menyadi ukai salah tang pasti ke motif kitai betul. Pasti ke ati kitai amat-amat ngiga Tuhan, ukai ngiga orang nya. Laban enti iya ngerejaka pengawa aji utai nya biasa, nadai special. Enti iya buta tau meda biasa. Enti iya ke singkung ulih bejalai biasa. Enti orang ke sakit tadi gerai biasa. Nama kebuah biasa? Laban nya endang udah disemayaka Tuhan. Laban Jesus empu udah ngereja nya. Nya alai nya biasa. Tang orang ke luar biasa, iya ke ti diperening kitai, orang ke ngereja nya, iya nya Jesus Kristus. Ukai merening ngagai orang ke ngereja pengawa ajih nya. Ukai orang ke digunaka Tuhan ngereja pengawa ajih nya. Tang kuasa, pemun mujizat, pemun kereja ajih nya, iya nya Jesus Kristus. Nyin ti patut ditinggika kitai. Ukai sida tu. Tau nya alai kitai anang enda behati-hati laban jaku Tuhan empu nyebut. Bisi orang ke deka nama tu pegari nabi pesu deka mayuh ba pengujung dunya ba akhir zaman tu. Nyadi kitai idup diau dalam akhir zaman. Nya alai utai tu enda enda tau enda diperatika kitai. Kereja nyelai deka nyadi kena sida nesat. ke nembiak. Sitan pun ulih ngereja pengawa ajih. Ulih ngereja pengawa jai. Laban tuju iya endang sigi enchuri, munuh lalu ngerusak. Lalu nyesatka nya sigi pengawa iya. Nya alai iya ulih nguna ke bala pastor, bala pendeta, bala orang ke ngereja pengawa ajih, bala penginjil ulih digunaka iya enti enda behati-hati. Nya alai menyadi, orang ke ulih nyadi antikristus ukai orang bukai, bukan orang bukan, tang orang ke dipilih Tuhan. Orang ke dikumbai hamba Tuhan, orang ke dikumbai pastor, pia mega nuan enggau aku. Dalam menyadi tu patut kitai nemu semua utai tu. Laban tikas pengarap kitai, tikas kitai ti nitihka Kristus ukai semina meda mujizat aja. Laban ti kitai amat sedalam-dalamnya, ti kitai amat dalam ngelala Tuhan, ti kitai amat nemu Tuhan bendar-bendar, bisi pengawa ajih, nadai pengawa ajih. Kitai tetap arap ke Tuhan. Amin. Amin menyadi. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Pengarap ukai diukur kitai, ukai ditatakka kitai enggau mujizat. Enti orang nya besampi mujizat enda nyadi, oh nadai kuasa, oh nadai hadirat Tuhan. Menyadi. Anang nuan ngenyemaka tauka anang nuan tadi membandingkan tauka mengukur nuan nyukat penatai Tuhan, hadirat Tuhan, urapan Tuhan ba utai ke baka nya. Laban utai nya endang udah disemayaka Tuhan. Enti nuan deka meda pengawa ajih nyadi ba pengidup orang bukai, nuan empu pan ulih. Ukai semina pastor aja. Nama kebuah? Enti orang meritaka Injil, nya alai Jesus madah bejalai ngagai seluruh dunya. Besaksi, baptis sida lalu nama aku, lalu tanda-tanda tu deka nyereta kita. Biasa. Semaya Tuhan. Nya alai enti nuan nginjil, enti nuan meritaka pasal Injil, enti nuan meritaka pasal jaku Tuhan, enti nuan menyeritaka pasal keselamatan ke bisi dalam Yesus, tanda-tanda tu akan menyertai. Tanda-tanda tu deka enggau kitai. Lebuh kitai besampi ke orang ke sakit, orang sakit deka gerai. Lebuh kitai ngindik ular, lebuh kitai ngirup rachun, kitai enda parai. Enti kitai ngereja ke peneka Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan Jesus. Sapa orang ti ulih dikumbai antikristus? Orang ti ngereja ke pengawa ajih pen ulih nyadi antikristus. Amen. Anang terlalu ngagungka, anang terlalu ngangkatka orang ke ngereja ke pengawa ajih tang agungka penatai kuasa ajih nya. Iya nya Jesus Kristus. Lalu ba bagi kedua tadi kita udah meda terminologi tauka reti reti antikristus dia nya kita udah meda sapa ti ulih dikumbai antikristus nitihka Matthew bab ke-24 tadi. Lalu ketiga tu bekeni kitai ulih ngelaban antikristus. Baka ni ke kitai ulih menghadapi antikristus? Baka ni ku kitai ulih nyeliahka diri ari antikristus? Nyadi ba dalam Matthew 24 kitai meda ayat ti keempat. Aram kitai macha sama. Disaut Jesus, bejaga kita enggai ke orang nesatka kita. Nama ku Jesus? Bejaga kita. Au, bejaga kita enggai ke orang nesatka kita. Nya. Orang sigi bisi datai nyesatka kita, nyadi baka Kristus, nyadi baka orang ke ulih ngereja pengawa ajih, nyadi nabi palsu. Orang ngena nama Jesus, orang bejualka nama Jesus. Nya alai Jesus nyebut bejaga kita. Nya alai ke pagi tu, baka ni ku kitai ulih ngelaban, nyeliahka diri ari antikristus? Iya nya kitai mesti bejaga-jaga. Nuan enggau aku mesti bejaga-jaga. Sebagai pastor hamba Tuhan, kami mega harus bejaga-jaga. Sebagai jemaat, sebagai orang ti nitih ke Tuhan. Laban tu jaku Jesus empu. Kitai enda tau enda bejaga-jaga. Jesus udah meri warning dulu ngagai kitai. Udah meri kitai jaku tangkan. Anang enda bejaga. Nya alai iya nyebut besampi dan Berjaga-jagalah, berdoa dan berjaga-jagalah, besampi lalu bejaga, ku Jesus. Tang maya nya murid iya tinduk. Nya alai Jesus selalu ngasuh kitai bejaga. Baka ni ku ke bejaga? Enti jaku bejaga tu, kitai patut meda, peratika. Bejaga-jaga, peratika, bewaspada. Kitai patut meratika utai nya beati-ati. Oh, teliti. Nya reti bejaga. Besedia nyikap diri empu. Reti bejaga-jaga nya tadi nya jaku bejaga-jaga. Ngadang. Sebedau utai nya nyadi kitai patut ngadang. Lalu nama utai ti gaga kitai kena kitai ngadang menyadi dalam Tuhan. Bejaga meh selalu menyadi. Bejaga kita. Kita perlu bisi pengarap ti betul. Lebuh kita bejaga iya nya kita mesti nyikap diri. Awakka kitai bisi pengarap ti betul, iman yang benar. Pengarap ke bendar ke pasal Bup Kudus. Ukai semina ninga ari orang. Ukai semina ninga aja tang kitai empu ti ngembuan jaku pemendar. Amen. Nalai bejaga kitai menyadi. Tu perintah Jesus. Wani ngagai kitai, bejaga nuan anak, bejaga nuan laban antikristus deka datai. Laban iya endang udah dat udah bisi enggau kitai ba pengujung dunya ba akhir zaman. Amen. Baka ni ko kitai ngambika pengarap kitai nya ulih nyadi pengarap ti betul? Ari ni pengarap ti datai? Roma 10 ayat ke 17. Iya nyebut ti bisi pengarap nya tadi datai ari ti ninga ke jaku Tuhan. Jaku ti dipadah ke Kristus. Kitai ngai macha Bup Kudus. Kitai ngai merenungkan firman Tuhan. Kitai ngai belajar ke jaku Tuhan. Enti hari Minggu kitai ninga khotbah tinduh. Hari Minggu aja kitai nyilak ke Bup Kudus. Hari bukai enda. Enti bekenya kitai, kitai senang dipanjuk antikristus. Kitai senang dibai antikristus tesat. Nya alai bejaga-jaga kitai. Au ti kitai enda bejaga, hmm, iya semampai nganti kitai. Baka singa nganti ngap nangkap empa iya aja kitai. Kenya iya. Nya alai menyadi sama-sama meh kitai nyikap pengidup kitai enggau jaku Tuhan. Isi meh pengidup kitai enggau jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan deka meri penemu ngagai kitai. Laban ti bisi jaku Tuhan, ti kitai bisi penemu, bisi pengarap ti betul, kitai bisi firman Tuhan ba pengidup kitai. Kitai ulih manding, oh ajar itu ukai ari Bup Kudus. Oh itu nabi palsu. Oh itu antikristus. Kitai ulih nemu enggau nya tadi kitai ulih nyeliahka diri ari nitihka antikristus. Laban kitai bisi kepekaan, kitai ulih berati, kitai baka ke bisi signal. Oh, ting oh utai tu ukai ari Tuhan. Ting utai tu ngelaban Bup Kudus. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Nya meh penting ya pengidup ke bisi jaku Tuhan. Nya meh penting ya pengidup ke beretan, bepegai sereta orang ti nyikap diri dalam Tuhan. Nya alai kitai enda tau enda bejaga. Baka ni kitai bejaga? Iya nya nengah jaku Tuhan. Amen. Ari pun pengarap kitai, dini tikas enda patut oh dulu suba 20 taun aku nyadi orang Kristian. Enggau diatu dibanding enggau 30 taun tauka 40 taun, agi sama baka nya pengarap. Enda mansang-mansang. Enti utai ditanam kita buah pis, uh, pun pisang, kita nanam buah pisang. Buah pisang tadi 2 taun enda bebuah, 3 taun enda buah. Teninggi nya belama-lama taun siti baka nya, taun siti baka nya. Nama utai dikereja kita? Tebang. Nyadi dalam Tuhan, pengarap kitai perlu mansang. Pengarap kitai perlu mansang. Amin. Amin menyadi. Laban ti kitai nadai pengarap ti betul, kitai senang ditesatka antikristus. Nya alai kitai enda tau nak bejaga-jaga ku jaku Tuhan. Jesus empu nyebut au ukai jaku aku. Ukai jaku sapa-sapa, ukai jaku Pastor Daniel, tang jaku Jesus empu. Bejaga meh. Baka ni kitai nyaga makai? Baka ni kitai ka mansang? Tu kitai makai. Chunto, kitai ka chunto aku tu kurus, aku ka besai, au ka gemuk tauka ka berisi agi. Tang aku enda makai. Ka nyadi iya enggai. Aku kereja aja aja tiap-tiap hari kereja. Kai duit simpan bebing. Duit bebing makin betambah tang tubuh makin kurus kering. Enggai nyadi. Kenya meh menyadi pengidup pengarap kitai perlu ditupi kitai. Laban pengarap nya sebaka enggau pengidup rohani semengat kitai. Enti iman kitai. enda dikemansangka kitai, enda ditupi kitai, kitai deka lenyau pengarap nya. Nya alai jaku Tuhan nyebut pengarap ti datai ari ti ningaka jaku Tuhan. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus. Perati ku utai tu. Bejaga kitai. Bacha jaku Tuhan, pelajar ke jaku Tuhan, perati ke jaku Tuhan, betati ke jaku Tuhan nya menyadi. Amin. Jadi kedua, baka ni agi tadi bejaga, baka ni ko kitai ulih ngiar, ngiar ke diri, nyeliah ke diri ari antikristus? Iya nya anang mudah arap. Anang mudah arap. Ayat ke-23 aram macha. Matthew 24 tadi ayat ke-23. Udah nya enti orang nyebut ngagai kita, peda kita nyin Kristus tauka nyin iya. Reti ke nya anang arap ke nya. Ayat ke-26. Nya alai enti orang madah ngagai kita, peda kita nyin iya. Iya di menua puang din, anang kita kia tauka enti sida nyebut ngagai kita, peda kita, iya bisi di bilik, anang kita arapka nya. Peratika kita jaku ditu, anang arapka nya. Jesus madah anang arapka nya dua kali Jesus ngulang ditu menyadi. Ayat ke-23, ayat ke-26. Anang arapka nya enti orang madah nyin Kristus, dia Messiah, oh nyin iya, nyin iya. Nyadi dalam Tuhan. Anang mudah arap. Anang mudah pechaya. Nya alai penting ku aku tadi enggau chara bejaga enggau jaku Tuhan. Lebuh pengidup kitai bisi jaku Tuhan nya tadi, kitai enda mudah ditipu. Kitai enda mudah dikemeli. Anang kitai tadi, oh arap buta, oh amat amat amat, amin amin ku kitai. Tang utai ke sebut nadai dalam Bup Kudus amin ku kitai. Nama reti amin nya menyadi? Au ya Tuhan. Bejanji ngagai Tuhan. Ya Tuhan. Nya alai bejaga dalam Tuhan. Bejaga selalu. Bisi jaku Tuhan. Lalu kedua, anang mudah arap. Anang mudah arap utai dipeda. Oh, iya ulih ngereja pengawa ajih. Oh, arap. Oh, aku tu. Nombor dua, Jesus. Aku ulih ngereja pengawa ajih baka Jesus. Oh arap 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 kitai. Amin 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 ku kitai. Nitih kitai deka tesat. Laban nadai Kristus ti bukai. Mina iya siko aja. Ke dianjung apai ke dunya tu nyadi Allah Taala kitai. Nyadi ke Tuhan kitai, nyadi ke pengelepas kitai. Nadai orang bukai tang iya siko aja Mesias. Nya alai menyadi dalam Tuhan. Anang enda beati-ati. Sapa dikumbai antikristus? Iya nya tadi orang ke disebut kitai ba pun tadi. Oh, nya alai patut diperatika kitai. Lebuh kita ninga khotbah, peratika khotbah nya, peratika jaku Tuhan nya. Pansik jaku Tuhan. Anang nerima bulat-bulat, oh, ko pastor nya. Eh, ko ajar pastor nya. Tang kitai enda beratika jaku Tuhan. Baka kita ke ninga ke ajar aku pagi tu. Pulai tauka legi pegila. Peratika baru jaku ke disebut aku nya. Peratika baru Matthew 24 nya. Bisi ke nya betul, bisi ke enda nya sebaka utai ti ku jaku Bup Kudus kita. Nya alai maya bekobah tu aneh mantik oh saleh saleh. Tang lebuh kita meratika jaku Tuhan, peratika nya. Aneh mudah arap. Oh meda iya pastor kita arap terus enda nyadi. Mensia nya bisi pengurang iya. Nya alai kitai enda tau enda bejaga. Aneh mudah arap. Aneh mudah arap kurang diatu mayuh scammer. Telefon, hello. Ah, Remy. Uh, kami bisi hadiah untuk nuan RM5,000. Oh, gaga aku tadi. Ah, nama keni bekeni. Enti nuan deka nebus RM5,000 nya, nuan mesti bank in enggau kami 1,000. Oh, bank in. Laban aku tap sup meda duit 5,000 nya. Laban aku nadai informasi pasal utai ke nyadi orang ke scammer. Aku mudah harap, aku mudah pechaya. Aku ditipu. Baka nya mega kitai anang mudah ditipu. Taja pemunyi nya baka ke manah. Taja pemunyi nya baka ke ngenyamaika kitai. Mayuh orang sehari tu nerima ajar ke semina meri kesenangan. Mayuh orang diatu nerima ajar ke semina meri kepentingan ngagai diri empu. Iya ke selesa. Iya kena nganu. Iya kena mantah. Jaku Tuhan mati mantah pengawa kitai menyadi. Oh, semina kerja nyelai kitai suka. Kitai rindu ke pengawa ke baka nya. Nyadi dalam Tuhan, kitai patut ingat mayuh nabi palsu, mayuh Mesias ti pelesu, iya nya anti-Kristus ke sehari tu. Nyalai anang enda bejaga-jaga kitai. Bekeni ku kitai bejaga anang mudah arap. Diatu dunya internet mayuh didinga kitai. Mayuh dipeda kitai sebelah YouTube, sebelah Facebook, sebelah TikTok, sebelah WhatsApp. Pasal tu, pasal nya. Oh antikristus tu, antikristus nya. Vaksin tu antikristus. Oh COVID tu antikristus. Menyadi dalam Tuhan. Amat bisi antikristus di luar din tang patut diperatika kitai diatu iya ke bisi dalam gerija mega bisi antikristus. Nya alai kitai enda anang enda bejaga-jaga enggai ke kitai tepawah salah jalai enggai ke kitai nguing tekuing limpang ari jalai pemendar Tuhan. Amen. Amen menyadi. Asi ke jaku Tuhan, titih ke jaku Tuhan, bejaga, baca jaku Tuhan, renungkan firman Tuhan. Ngai ke kita senang dikemulu, dikemula ke sitan enti kita nadai jaku Tuhan. Amen. Ba pengujung dunya tu menyadi. Dunya makin jai. Nya alai kitai enda tau enda nyikap diri enggau jaku Tuhan ngambika kitai ulih ngelaban anti-Kristus baka ke didinga kitai tadi. Anang-anang kitai mega salah siku bisi potensi nyadi anti-Kristus. Aram kitai mansik diri di mua Tuhan. Besampi kitai ngagai Tuhan, mansik diri empu, adakah aku sebagi ari anti-Kristus? Awakka Tuhan nyerungkai ati kitai. Awakka Tuhan meda dalam pengidup kitai. Dini endur kitai. Nya alai menyadi, aram kitai sama-sama merening ngagai Tuhan, minta saup Tuhan sehari tu dalam kitai nempuh penguji, dalam kitai nempuh dunya tu ngambika kitai enda tesat. Dai kitai terus tesat. Au, lama kitai enda ke gerija, nya mayuh orang deka nesatka kitai. Menyadi dalam Tuhan, ingat, bepegai meh ba jaku Tuhan. Belalau meh ba jaku Tuhan. Laban jaku Tuhan nya pemendar, pemendar deka ngelepaska kitai, deka nyeliahka kitai ari antikristus. Haleluya. Aram kitai nyediaka ati kitai deka nerima jamuan suci pagi tu. Aram kitai ngambi pemakai Tuhan tu ti kitai berati tadi. Jesus endang udah madah ngagai kitai ngasuh kitai seruran bejaga ke anti Kristus ari nabi palsu ari Mesias ti palsu. Laban semina Jesus siku aja menyadi. Nadai Mesias ke bukai, nadai Kristus ke bukai. Tang semina iya siku aja ti udah datai ke dunya tu merinsa ketegal kitai, mati ketegal kitai, dikubur udah nya angkat pulai idup baru. Nyadi nya alai ke seminggu tu kitai ngingatka pemati Tuhan Jesus, ngingatka pengawa Tuhan Jesus ke udah merinsaka kitai. Nya alai penatai Kristus ngagai kitai nyelamatka kitai. Nya alai enggaika kitai limpang, enggaika kitai enda selamat menyadi. Awak kajar pagi tu ngingatka kitai sekali baru pengawa Jesus. Anang enda ingatka pengawa Jesus ti udah nyelamatka nuan enggau aku. Enggaika nuan enggau aku terus tesat. Tang taja pia, bisi anti-Kristus ke deka nyesatka kitai. Amin. Nya alai menyadi dalam Tuhan, peda kitai ba malam Jesus ditangkap, Jesus ngambi ruti tu lalu iya mechahka ruti tu iya meri terima kasih lebuh iya ke be. Empuru enggau nembiak Iya. Aram kitai ngangkatka ruti kitai. Laban aku udah nerima ari Tuhan utai ti diberi aku ngagai kita, iya nya, malam Tuhan Jesus dijual iya ngambi ruti. Lalu lebuh iya udah meri terima kasih iya mechahka ruti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ke kita, kereja tu kena ngingatka aku. Nyadi menyadi ruti tu ti ngelambangka tubuh Kristus ti udah dipechahka. Ungkup kitai. Nyadi kereja ke tu ku iya kena kitai ngingat iya. Aram kitai ngingat, kitai ngaku iya nya Jesus tubuh iya ti bakal, tubuh iya ti telih, iya ti disipat ketegal nuan enggau aku. Nyadi nya alai menyadi nama aja penyakit nuan pagi tu Tuhan ulih nyumanka nya enti nuan ngembuan pengarap. Ingatka semaya iya, iya nya Tuhan nya deka nyumanka orang ke sakit enggau abi telih iya, semua penyakit deka digeraika. Nya alai, aram kitai ngambi ruti tu. Baka nya mega lebuh sida udah badu makai, iya ngambi mangkuk, lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru ti ditanggam ngena darah aku. Kereja tu genap kali kita ngirup iya kena ngingatka aku. Nyadi tu ngelambangka darah Kristus ti nanggam sempekat ti baru. Darah iya ti udah nuchika dosa kitai. Darah iya ti udah nyadika genselan kitai ngambika kitai nyadi orang ti bendar, nyadi orang ti kudus di mata Tuhan. Nya alai menyadi aram kitai sama ngambi mangkuk tu, kitai beterima kasih, kitai claim nama aja dosa kitai pagi tu. Dosa kitai engka kitai sebaka enggau antikristus nya tang pagi tu menyadi empai laun endur kitai minta pengampunan ari Tuhan. Kitai pechaya darah iya agi ulih nyumanka kitai, agi ulih nebus kitai ari dosa, agi ulih nuchi kitai ari penyalah. Nya alai menyadi aram kitai ngambi mangkuk tu. Nyadi aram kitai besampi beterima kasih ngagai Tuhan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Apai kami beterima kasih ngagai Nuan. Laban Nuan endang badas dalam pengidup kami. Nuan sanggup mati ke kami. Nuan sanggup merinsa ketegal kami. Ketegal Nuan deka nunjuk ke kami ngagai kami jalai ti ngena ngagai Nuan, ngagai Apai ti di serega. Nya alai Tuhan kami besampi awakka pengidup kami terus nitihka Nuan, enda limpang, enda tesat Tuhan, laban Nuan meh Tuhan ti mai kami ngagai jalai ke bendar. Nuan meh jalai, Nuan meh pemendar, Nuan meh pengidup. Nya alai Tuhan Jesus pagi tu, awakka ajar Nuan ke didinga kami sehari tu Tuhan, merika kami penemu, merika kami penau Tuhan, merika kami ati ti selalu bejaga, ati kami ti enda mudah arap ke utai bukai selain kelimpah ari ti arap ke Nuan siku aja Tuhan. Nya alai Tuhan, ubah pengidup kami awakka pengidup kami seruran deka beratika jaku Nuan. Lalu awakka kami enda mudah ditipu Tuhan Jesus. Oh Tuhan buai semua pemuruk kami enti kami Tuhan buruk macha jaku Nuan. Kami enggai meratika jaku Nuan Tuhan. Kami enggai ninga ke khotbah. Kami enggai besembiang. Tuhan kami besampi minta Nuan ngubah kami dalam nama Jesus. Nya alai Tuhan, Jauhka kami ari antikristus tu Tuhan. Ajar kami awak kami selalu sedia, selalu bejaga Tuhan. Terima kasih Apai. Kami nyerahka semua kami ngagai jari Nuan. Dalam nama Tuhan Jesus, kami besampi ke semua sida ya Tuhan. Nama aja penanggul sida pagi tu aku besampi nyerahka semua sida ngagai jari Nuan Tuhan. Laban Nuan meh Tuhan ti pemun mujizat. Nuan meh Tuhan ti ngerejaka pengawa ajih. Nuan meh Tuhan ti bisi kuasa. Nuan meh Tuhan ti bendar. Nya alai Tuhan aku mengucapkan berkat dalam pengidup sida ya Tuhan. Oh terima kasih Apai aku nyerahka semua tu enggau semua kami awakka apa utai dipelajar kami utai didinga kami pagi tu Tuhan meri penemu enggau uh, penemu enggau penyikap ngagai kami awak kami selalu nyediaka diri nyentuk ke penatai nuan kedua kali. Terima kasih Tuhan dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Tuhan merekat semua kitai menyadi nyadi ba minggu baru kitai agi ngenang pasal antikristus. Sapa ke dikumbai antikristus nya menyadi tang tadi kitai udah ninga. Mimit tentang baka ni sapa iya ke antikristus ke dipadah ke dalam bup Matthew 24. Dia ngarap ke semua nya tadi nyadi ke berkat kitai, meri penemu ngagai kitai, au meri kitai tadi kesedaran ngambi kitai sedar. Ngelama tu ke kitai enda sedar menyadi tang jaku Tuhan semampai madah ngagai kitai nya alai Tuhan semampai manah. Sebedau kitai terlambat Tuhan madah ngagai kitai. Amin. Nya alai Tuhan merekat semua kitai. Shalom.